Good day mga Kalis TV. For today's video nga ni, ay magatrackmaan kita. Manakma kita kikamangan, ta sabi nga ni, igo lamang maluto-luto, asin masura-sura baga, kaya tigagda ko baga sa mga partakma ilisa mo. Dawa nga ni madiklom, natatakma ni kade. Kaya pagkabanggi nga ni, nag-arabutan na sa mga inarkilatang mga partakma, siboy takma, buda siboy kabkab. Mga bandang alas 7 na nga ni kami naghalit sa harong, tangani maludiklom na, nagdaraman nga ni kami diretso kay Balde, tanganin kay makagulpi baga, di iso iba't tinuktukon lamang. Ang pa nga nang mumunaan si Boy Takma, tasay baga niya, king sa tato pa sa na dumulag na ang aswang. Habang naglalakaw na nga ni kami paduman sa salog, garo na riparo ko, garo kulay maylo sa tubig, lintian mala baga, tao mga talaga, garo na baga kulay maylo ang tubig. Sabi ko nga ni, hanip naan, paano man niya ako mahiling ang kamangan dyan, na mali isawon pa nga sa ihi ko. Paray nga ni, maurag manini si Boy Kabkab. Sabi baga, maglipat kami duman sa sapa, tapaka duman mali isawon na. Sabi ko, mala lugo, tatistingon ta. Mala baga, tapag abot mi talaga mali isawon man, hindi siya na, sa buli di ba yan, naragpa ini. Sabi ko nga ni, mali isawon man kuta, maragpa sana. Pero di bali na, tamang ukad-ukad na sana sistema ni kade. Kaya ako na baga nanginutan, tabaka king makagulpi basang, hindi tamang ukad-ukad sana, mala baga. Na nakagugulpi man, amo naman nga nakma si Boy Takma, ta sabi baga niya, sayang daakan tato, uli ni, sabi ko nga ni, tato pa sana, dada na mga dali. Malata nakadadali man baga habang naghahalo nga ni nakadadako laman baga kami halos na babang anang baga subalde hindi sa mga partakma baga labi na ka mga nervyoso manakma kaya tigri paro ko nga ni kung dakol lang halos na babanga naman subalde tigagdako naman nga ni sinda mag-uli kaso mga kastang putsukan baga nangasta na. Baka king makurumtan kita mantang pag-aaga nga ni kaya pala maliputon ta mauran na naman mantang pag-auro nga ni nagbalik na rin sa mga partakma ita sabi baga magtinugtok doa kami kaya si Boy Takma suminanggot na ba kilo ka dun bata ka ni sistema masi nga ni akapatindog ni nga sanggot sisibot na mantang si mama iyo mantang kagadanong kamangan tasugata kaya ni kan iyo supang palasa kan tinuktok mantang si Saro iyo man tagakayod ninyo nahiling ko nga sinda sa nang busy kaya nagduman naman ako sa sapata ako naman magkuakikat nga tapang putos baga sabi ko nga ni maray ka ni kang kuhaon dakon kigalyang tanganin sa lubot paratusan sana. Mala baga tapagabot ko sa harong lintian talakasapna na talakapatos na palan buli niya ako yan matitindi man mantang sutig pugaan nga ni kang lukadon tigpaguloan na ni mama ta iyo na so tigsabing sarsa tapos kunting trod ng planas na rimate na mga perang oras nga na pakulo kang tinuktok o di na luto na inalsa na baga sukas tang kaldero bata inay ko kan lapi kapirte pati nga ni susara sa luto naman inay ko nga nakuukan nagaparapirte na sana amo kan nga ni susasabing pangpalasa so kwentang yan palangoy-langoy mo sa nakang tinuktok iyan naning pirte na kang karastaan sabi nga ni pagkatapos magakandawa magburugtian na. Ay hanggang hindi siya na ining video, tama ka na raw kita, nag-alalawin na ba kita? Bata, minsan sana makakakanti tinuktok. O, so sasabi ko nga ni, na kung bago ka pa sa page ko, di malingaw i-like, asin i-share, pa-subscribe naman, tanganing update ka sa mga bagong upload ko.